Banɛ nhɔk thi̱n kɛ jɔw kɛl. Ca jɛ lar ɣöö lɛr mi ba lar kɛ jɔw mi di̱i̱t. Ji̱ ram mi cɔal i̱ Kuel Ruɔ̱n. Yɛn ɛ ciek mi cɔal i̱ Ben Lul. Kɛ kui̱ kuɛn in ca la̱t kɛ luth. Kɛ ya̱cdun kɛ rɔ̱ nhiam nath kɛnɛ nhiam Kuɔth. Kɛ ciöt buɔ̱n kɛ gat kɛ yieen gɔaa. In rɛl rɔ ci yɛn ɛ ji̱ cieŋ ti ca ŋa̱c. Amin. Ɛn täämɛ kɛn nɛy ti ci kɛn ɛ ji̱ cieŋ ti ca ŋa̱c. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ka̱n ni riet mi ciɛk ciɛk kä ruac Kuɔth. Kä kɔrɛ bi wä ni kɔn kä tin ga̱a̱k kɛ jɛ. Kiɛ thia̱kɛ thia̱k wa̱a̱dɛ. Ɛn täämɛ kɛ ɛn gua̱th ɛ tɔɔdɛ mɛ ba la history diɛn ba kuɛn. Elder Jacob Nhial.